Bentu, fresku, vela, barku. Bentu é movimentu di un konjuntu di ar. Ten txeu tipu di bentu, kada un ku se funson. Pur izénplu, bentu pode poi un lugar ta fika fresku ô faze furakon. Bentu ka ten kor nen fórma, má nu ta xinti-l. Na alguns lugar di téra, sól ta kenta más txeu, pur isu ar kenti ta subi di txon. Óras ki ar kenti subi, el ta nkontra ku ar friu ki é más pizadu ta dixi. Kel dislokamentu di ar friu ku kenti ta forma bentu. Na kes imaji nu ta odja bentu na diferenti óra. Di palmanhan, di tardi i di noti. Últimu imaji ta mostra bentu na mar di noti. Di noti, piskadoris ta pruveta pa bai piska na barku di vela, pamodi na kel óra ar friu ta sai di areia i ta bai pa mar. Asi, ka ta faze txeu bentu i agu ta sta kalmu. Bentu ta forma na atimusfera. Bentu ta faze pamodi mudansa na variason atimusférika. Bentu é txeu inportanti pa tudu ser vivu, pamodi é bentu ki ta traze ar puru pa nu respira. Ar puru é txeu inportanti pa nos organismu. Pergunta, Pa kuzê ki bentu ta sirbi? Kal bentu ki é más fórti? Kal bentu ki ta traze txuba? Modi ki bentu ta forma?